Пархикасси ялӗнчи клуб 30 ҫул юсав курман. Апла пулин те кунта ҫын татӑлмасть. Икӗ ансамбль ӗҫлет кунта. Халӗ вара клуба юсасан пултарулӑха аталантарма тата та ытларах май пулӗ. Шупашкар районӗнчи Пархикасси клубне 1982 ҫулта хута янӑ. Ҫавӑнтанпа кунта пӗрре те юсав пулман. Халӗ акӑ тӑррине улӑштарнӑ тата пластик кантӑксем лартнӑ. Тинех ҫумӑр анмӗ кунта. Юсав валли 700 пин республика уйӑрнӑ, 300 пинӗ – вырӑнти бюджетран. Малалла ӗнтӗ пирӗн ҫакӑнта косметический ремонт шалта тумалла, потому что ҫак клубе пирӗн вӑл 30 ҫул уже ларать. 30 ҫул хушшинче индивидуальное отопление куҫнӑ. Клуб ҫӗнеличчен те пӗрре те пушӑ ларман. Кунта «Савӑнӑҫ» тата «Савӑнӑҫлӑ чӗнтӗр» ансамбле ҫӳрекенсем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Эпир Куҫӑ фольклорнӑй ансамбльпа пӗрремӗш вырӑн республикӑра йышӑнса. Пирӗн халь клубра ремонт хыҫҫӑн питӗ лайӑх. Клубра мана питӗ килӗшет. Ремонт тунӑ хыҫҫӑн кунта питӗ лайӑх. Клуб ҫуртӗнче вулавӑш та вырнаҫнӑ. Кунта ачасем тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Халь уроксем хыҫҫӑн вӑрах ларса кӗнеке вулама та пултарӗҫ. Чӳречесенчен вӗрсе ӑшша хӑваласа кӑлармӗ. Ял ҫыннисем ҫӗнелнӗ клуб уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Васильева, Сергей Рябчиков.